Good morning. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matino po ang gabos para sa prayer to our Mother of China. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Prayer to our Mother of China. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, Sabado, memorial kan pagiging reyna kan satong ni Birhen Maria. Isabay man niya to sa ang sa misa ini, ang mga intensyon, pasasalamat, kan Ubosan family, for the gift of life ni Mila Cabria and family, kan builders, kan Dream Builders, kan Black Ram Builders, for the gift of life of Anthony Wongson, kan Donato and Wongson family, siring man sa mga special na kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, kan Mendoza family, Maria Los, kan SAA Bat 7579, Wilfredo Jr., kan Altia family, Karina, Elmer, Elmar Charvin, kan Diskaya family, Jose and Poor Souls, ni Nelfali and family, Librado, ni Connie Mina, Samuel, ni Connie Mina, Francisco, F. and S. Velasco, Melvin, ni Jose and Evelyn Diaz, Maria Lerma, kan Aikotso family, Poor Souls in Purgatory, ni Maduna Magdaraog, Tomas, death anniversary, ni Teresa Tan Clemente, Emmanuel, ni Lorna Ryan and family, Lau Oy, LCC, Alden Senior, ni Rafaela Palies, Delia, kan Valencia family, Consolacion, Esteban Senior, Teresita, Marcelo Jan, Domingo, Tomasa, Asen Dominic, ni Catherine Ramos and family, Carolina, Luis Seferino, Maria, Maxima, asin ni Anisita, ni Maria Sipin, asin ni Felisberto, kan Esquivel family. Matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Sangarang kanama sinaki sin kan Espiritu Santo, Amen. kagurangdan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang tugang ako ang tans tumakasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman. Asin sa indong mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles Saint Santos, sin sa indo mga tugang na ako'y pamibis kagurangan tang Diyos. Mayrak manlugod sa tuon Diyos na makakamhan, sin pakapatawada, sa makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Cristo
pamibi kita. O Dios, nagmukna sa ina kan sa imong aki, maging sa tuyang ina asin reyna, kagaying waras na kaming sinalo kan sa iyang pamibi, magkamit kang kamurawayan nin sa imong mga aki. Sa langit noon na kahadayan, huli kay Kristo, warang nanyamot sa imong aki, kay babang nabubuhay sinagahadi kasaro kan Espiritu Santo. Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Dinara ako kan anghel sa pinto na atubang sa sirangan. Duman na hiling ko ang kamurawayan ng Diyos na ni Israel. Nagdadangadang hali sa sirangan. Nadangog ko ang garong hagubuhob ng dakol na tubig. Asin ang daga nagliwanag, huli kan sa iyang kamurawayan. Ang ladawa na nahiling ko, arok nagayog ka itong bisyon, na ipinahiling sako, kan dumatong siya sa pagrumpag, kan syudad nin sarong nasiring kaidtong bisyon na nahiling ko, duman sa pangpang kan salog na tsebar. Dangan, nagdapa ako. Ang kamurawayan nin kagurangnan, luminaog sa templo, uminagi sa pintuan na atubang sa sirangan. Asin dinara ako kan espiritu sa laog kan templo. Nahiling ko na ang kamurawayan kagurangnan nakapano kaidtong templo. May sarong lalaki na nakatindog sa kataid ko, saka nadangog ko ang saro na nagtataram sako hali sa templo. Aki nin tawo, iyo ini ang namumugtakan kan sa kong trono, asin ang tungtungan kan sa kong mga bitis. Digdi ako mag-ierok sa tahaw kan mga aki inin Israel, sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kamurawayan ng kagurangnan mag-ierok sa satong daga. An kamurawayan nin kagurangnan magiirok sa satong daga. Dadangugon ko ang itataram ng Diyos na kagurangnan, katuninongan ang ipapahayag niya sa saiyang banwaan. Haranin ng God ang kaligtasan sa mga natatakot sa iya, ang kamurawayan mauntok sa satong banwaan. An kamurawayan nin kagurangnan magiirok sa satong daga. Ang pagkaherag asin katutoohan magsasabatan, ang katanosan asin ang katuninongan maghahadukan, ang karahayan matubo gikan sa daga, ang katanosan madungaw hali sa kalangitan. An kamurawayan nin kagurangnan magiirok sa satong daga. Ang kagurangnan mataltag kan sa iyang mga karahayan, ang satong daga magtataon indakol na pamunga. Ang katanosan manginginotan sa iya, asin ang kaligtasan mag-aantabay sa iyang paglakaw. An kamurawayan nin kagurangnan magiirok sa satong daga. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbawasakan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga tao, sa iyang mga disipulos, at mga eskriba sin pariseo, iyo ang kasalihid ni Moises sa pagtukdo. Kaya gibo nindo asin utubon ng gabos na sa indang sinasabi sa indo, alaga day nindo pagarugon sa indang mga gibo. Huli ta ibaman an sa indang sinasabi. Ibasanaan sa ibaman sa indang ginigibo. Minabugkos nin magabat na darahon asin kinakarga sa baga nin iba. Alagad sin dadai minagamit ni gigis man lamang sa
alsakayan. Gabos kinigibo nga ni isa ng mahiling kan mga tao. Pinapahalakbang ang mga laso sa hangog, asin pinapahalaba ang mga laylay kan sa indang alikboy. Kinakaugmaninda ang mga enot na tukawan sa bangkete, asin ang mga enot na tukawan sa mga sinagoga. Bot nindang pagtaong-galangan sa mga tinampo, asin pag-apo doon na rabi o paratukdo. Galangan, alagad kamo, day kamo magpaapod na paratukdo. Ulita saro sanan sa indong paratukdo, asin kamo gabos magturugang. Day man kamo mag-apod, ki isay man na ama, digdi sa daga. Ulita saro sanan sa indong ama, ana sa langit. Siling man, day kamo magpaapod na kagurangnan, ulita saro sanan sa indong kagurangnan an Kristo. Ang pinakadakula sa indo maglingkod sa indo, ang nagpapalangkaw ibababa, ang nagpapakumbaba ilalangkaw. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang kapistahan o pagrumdom kay Maria sa iyang pagiging reyna kan langit sindaga, ini po pronounce ni Papa Pio ika-12, Pope Pius XII, kanakaging 1954, na nagko-memorar o nagurumdum kay Maria bilang katabang kan Diyos, panganing kinaguraran o mangyarian sa engkade ang digdi sa daga. Asin si Santa Maria sa paglaog sa nasabing kahadean, iyo man ang tigasabing igmamanin na special role sa redemption o sa pagligtas. Maski nga ni bako siya ang pigahalian kang grasya, she is the channel through which all graces are received. So kung nagagad kita ng grasya sa mahal na Diyos, si Mama Mary ang unang agihan. Dahil man pigsabing si Jesus nawara na ng papel, kundi sa pagi man si Maria, pasiri manggiraray kay Kristo. So anong pagkakaiba kang assumption na kapistahan man Santa Maria? Ito pong assumption, so pag itaasan kay Maria na dahil man nag-agiring kagadanan, huling anita, dahil siyang kasalan na original, kasi niwa pang kasalan. Kaya that was pronunciation also of the church, tanganing ipasabot na ang kasalan ay yun nagdadara sa kagadanan, kalapaan kan, lawas. Alagad doon sa regalo kan, kabinian, asin kabanalan kay Maria, which is an anticipated effect of the passion and death of Jesus. Siya po ang inot na recipient, inot na ako kaya nagsabing epekto kan sakripisyo ni Jesus. Ngunyan, bilang reyna kan langit sinaga, si Maria, iyo ang garo padagos na pag-ingay niyo sa mga tao na mag-agi sa dalang kabanalan, si continues to exhort people, no? Kung sa paanong paagi, day taram. Pero igbabagang mga from time to time, mga apparition, o kaya ining pag dumdumtakan sa mga kapistahan, sa man ining paagi na pigaarang tan sa iyang tabang.
Malang yan, bilog na Agosto yata, nag-pilgrimage ang mga taga-Albay o mga neighboring places, tanganing mag-agad tabang kay Santa Maria. Bilang ray nakadlangit asin daga, iyan sa iyang papel, baka mansuray na nyaon sa nasa palasyo, kang sarong kadean, kundi uli nga nita, iyan sa iyang papel o role, maski sa langit asin sa daga, nyaon sa iyang presensya. Siguro sa langit, kay ribahan siya sa pag-umaw sa kagurangnan, na ito gabos na pinamurawi sa langit, di man sa nanggigibuhon, no? Mag-awit nin mga himno, mga salmo, sa pag-umaw sa mahal na Diyos. Amantang digdi sa daga, pinapadagos ang mga mararahay na birtudes, kaugalian ni Maria, tanganing padagosan sa iyang, kunbaga ang pag-arang sa iyang ngaran, tanganing ang kaligtasan padagos na pinagrurukyaw. So there are many ways na ang pagligtas kang kagurangnan balangibog sa bilog ng kinauban. Kung kita man ang aputon, an sa dirita man na pagtaong testigo o pag-witnessing sa sayang karahayan, sa iyang pagpatawad, siniba pang mga bigasabi kang ebanghelyo, sa tong sa diring buhay, that's also our witnessing. So that's also our way of contributing to the plan of salvation. Takon ang sarong tao na ligtas na, kumbaga, nang ako nakikristo, at least that's the initial part, pwede pabagas siyang magbalik sa dati niyang ugali. Pero dahil sa buhay ni pangadji, sa buhay ni pag-arang sa mga santos, araw kay Santa Maria, na kumbaga na pupugulan an sa tuyang mga tendency to go back to our old life, kundi sa mutual encouragement, no? Sarong community, sarong pamilya, kung sabay-sabay nagpapangadji, sabay na nagigibon ng karahayan, siguro dahil manarayo na dahil kita makaligtas. Kaya lang kung minsan kanya-kanya, bagong sinodal, susog sa tuyang programa sa diocese, digdi po na kakalimutan ta na ang kaligtasan ay guamanin dimension na community o communitarian. Kaya si Ringki Santa Maria, na panokan mga virtudes, kan langit no na pagkamuot, lugod magdulok man kita nan sa tuyang mga puso, mapagkumbaba, asi nagahalat na magibuta sagot sa tong kagadanan ang kabutan kang mahal na Diyos. Nadangog ta sa Ebanghelyo na ang kumbabaan importante. Dahil tapag-arugon ang pagsamba o espiritualidad kan mga Pariseos sa Saduceos na nagahalat sa nang mahiling, maumaw, na sila nagigibo kay mga gibong banal, samantalang bako man na banal. Kaya likayan tayan na maski sa pagpabanal, sa pagsamba, nag-a-attract kita ng tao for our own praise. Sabi kang kagurangnan, kung iyan ang hanap nindo, binayada na kamo. Ano itong bayad? So paghiling kang mga tawong naloko ta, that is our own payment. But to be really paid, as far as holiness and redemption is concerned, dahil na po yan mangyayari. Kaya likayan ta po ang tentasyon ayan sa tuyang pagsamba as in pagsagos.
pamibig ko mga tugang tanganin sa kon sa indong atang mga kaumanlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Nagurangdan kami nagururumdum ng Santa Maria Birhen magdodolot sa imo kan sa mo mga atang namimibi napakusugon kami kan pagkatawo niya na nagdusay kan sayang sa diri sa krus. Bilang daing digtang dulot sa imo, siya na nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas, dahil sin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagporan. Asin sa rabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, si Santa Maria, Nanay na Birhen, pinangidam kan bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siring man danay nakamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban, ang liwanag na daing kasagkoran, si Jesucristo sa mong kagurangnan, uli sa iya nag-uumaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kang kalangitan, asin mga palada na serafines, sarabay nagselebrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairibang nagsasabi. Kagurangnan, kanagadan banal, borabo din kabos ng kabanalan, kay mga atang namimibig kami, pabanala kanambon, kan sa imang espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mo, kagurangnan, sa Jesucristo, siya na sa rugaring na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin magpasalamat, binaakini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa iyo. Kiring man magapamanggi sa pagkayang magkangkalis, girari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad ka mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Pagkabi naglurum naman sa iyong pagagadahan sin pagkabuhay liwat, nang dudulot sa iyong magurangnan, kaya ning tinapayin buhay. Asing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanigo mong magatubang sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami ni nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo. Pagsararoon ka ng Espiritu Santo, kiramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog ng kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay Bakan Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, singgang kabos na klero. Siring man kiramdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog ng pinapangadyi, ginigirumdom sa misang ini. Asin ang gabos na gadaan, dangan ako asin na sa liwanag, gan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, na may ibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen, na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo sa mga banal na apostoles, na kaitupan nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw at pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman. Kapag kasarokan Espiritu Santo ang gabos sa gagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na nakapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugtuan kan mga nakakaligtas ng togon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Ngangahas kitang magsabi, Aman mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa raldaw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may maibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tangani kaming natabangan ng sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sin man ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugbang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilinga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkani ko siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na bubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Torinawan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patanaohan ka mo, kan tandaan ka toninongan.
Uyan, stong kagurangnan, kodero kan Dios, nagpapara kan makasalan kinaban, palala ng mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumay. Hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga langit no na sakramento, nagpapakumabang mga nag-aarang sa imo, na kaming magalang nagrurumdum ki Santa Maria Birhen, magkani kong makisumaro sa bangkete sa God paman, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Pagpadagos kan sa tuyang nobina, kaumawan ni Maria ng kaligtasan, awiton tan Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus,
gementes et plentes, in hac lacrimarum vale, et ia ergo advocata nostra, ilos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis quos hoc exilio ostende, o clemens, o pia, Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius via interditione ab intastibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan ka mo, sinampunon, gabos sa indong mga mahal sa buhay, sa ngarang ka nama, sinaki, asin ka ng Espiritu Santo, Amen. idinulot na ng banal na sakramento, lakaw kita sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.